Kéné. Celanan bungut ciné kan matan ciné. Yén ci sing bisa nanggung jawabang bungut ciné, makisud bungut ciné ka gigat ciné, Mak. Wéh, adi bani ci orang gelah ko séda, kénkén dulu né. Sira bani gelah ko séda. Nama ciné dong, apa? Ci beli, ci main, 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 main. Iki nah, bangsat yang mangkin. Wau, i bokong makengan. Iki kan, Ji? 9 juta. 9 juta. Kénkén uluk nanti bani ci orang gelah ko séda. Iki mau orang tu. Ini orang. Dwagung séda juga ada monteng. Ci ngelah kuping, ngelah kuping ci cang orang, Pok. Ida Dwagung numbas sepéda lampuné mati mangeteng. Adi suba séda basang monteng sedang wéda kok kénkén tau lingkungan lain, Ji. Anak saja gelah meli sepéda, lampuné mati mangeteng panci nawang. Cek sadar yang suba séda dungkanang weteng. Kuping, kuping. Odén, kuping. Berarti mémén di dia aja dan jawaban di dia beli. Ayo, beli. Mémén cai bangsa Inggris. Oh. Bapan cai bangsa Cina. Ala déné? Ini lega aduh panaknya bangsa Mongolia. Mongolia? Bongol-bongolan. Cakal cang orang kinci, Bong. Di jadi masyarakat, ada sebuah informasi, ada nak ngurdo, apalagi di sebuah medsos. Jangan menginformasikan sebuah informasi yang belum tentu ujung dan pangkalnya supaya tidak jadi sebuah keresahan. Jadi nanti dua kan zaman ini orang pendewekan gini. Ada nak orang tekan di kadung biasa. Wéh, tapi lu, tidak ngelah-ngelah ya. Ini orang gelah ning umah korden, umah, umah, umah. Panting korden ini. Panting mau? Au. Au. Baru di Bangli, oh. Yang cara jelema uling Bangli, Ji. Uli Bangli, yo. Oh. Uli Bangli, yo. Oh. Utang aduh tidak bayar, aduh. Utang apa tak, Ji? 9 juta, aduh. Wéh, Pok. Eh? Nah, ingat-ingat aja panci nih. Hah? Di petang dina, ci ngotonin panak ciné, dasa juta ci nguang gajih uli gelah, nunas gajih ke gelah, berarti lebihan ke selain dari 1 juta, bayar ulang 1 juta, baru dapat.